Былыргыттан, алаагынан, сылгы сүүһү ииттен, бытанан олорор сака жоно, олох жал хаанынын хайда хара шерехачие, куруутун өр ырыннатан көрө ылнара. Отчоттон төлөк кем астай. Бытаанык, бытаанык олус, бытаанык да боллар. Сака чата промышленноска сыя кийрен, билген кимтен да тагаһы суук үлели хамсы сылжаллар. Бүгүн сэхэн сире бириге биэка Берсенех ылжыттар келилер ол курдук сахалартан бастакынан билас курдук ырхан кымталах техниканы тегиннен арас ону куртутугар үлелеринин хамнастарынын аттарын аттаппыт жондор одороллор 1916 жылдагы бастагы белазистары үйөрөтөн такаян тахарбыт мастер наставник Василий Васильевич Мигалкин Оны кинет тыгыр бы сергеге сергестеге олорор үле албан атын үз степенне орденин кавалера Петр Петрович Сидалишев үтүкене. Хахан багарар ететен харбып курдук. Ан бастыгынан кардыны оруачыларга, аны ан бастыгынан соду солуачыларга ырхаттарда булачы токтан сагалымдай. Тете аспетуя сеттөн сылдары гарч жолан Тени тоши сеттен алта аллаака атырджагы иттан сагаламыта кепсети баран. Атырджагын бүтүптө үрак жыла сагалы нетенине мен үлөлер училищен директору Ларионов Иван Николаевич Некетер. Дебиясын социалистическая героя Якут золото производственное объединение генеральный директор егер Тарас Горевич Десякинга барабит. Бай, тоға дейм. Те, бұйылғытта ала манна училища бітігар сақалартан группа на бұрду бітті бітті. Сақа оларын промышленностьқа сыйғарар еді. Онна еген инженер механигі мастер наставнигінен онны бітті бітті. Та бихасын бітігар ардақ бітті. Ол баран еген іте Рожденники из Зоугуса на брачтах, это Иван Николаевич. Лоханка Яги Рабит, обком бюллетень члена Лохан объединения генерального директора социалистического героя 9. Мену на амбастан институте. Тарас говорили, что она. Так как ты аптека, ты прием на авто, он сразу отрез по пругу прямой турбита. Иван Николаевич Он Василий Васильевич, я когда бегу ссылаю тут ту, он сакалартан, талан улан юртага тивите. Промышленный ска билас максимум его паригар. Он не был она бы просто робота. Тарас Гаврилович, армия любит улаттары, он класс юртах. И не дарин, как не дарин бы харсар. Улаттары, раз он муктары, гутта алтыхахтары дебит, джонгутын талын дебите. Тарас Гаврилович, он якут золото тоғынан, объединение тоғынан, объединение лөтен қамнаған, оны төгі кейіл өлейірін. Отшыларға объединенияға бағам өз кейіл өлейірі, барыта кәлі мұқтар. ИТР дейін, инженеріне технический лөйттерге, өгіні бітір бит геологтар, горны инженердер, сен ағая кейіл өлейірі бітеті. Оның аттан Рабочий оттугар, линен земелеронной техникан улетарга вашего яке улет эпитета. Эм болла ана бо мастер наставник он роллоргар урут билас масынан да каттулле жибутан да она сакарыга кайн кет бит техникан эйте. Билас масына бастык биластар сакарыгар тунч тоши сеттун тюсуллака. Билас 540 тен чурбетте тунала. Биластар Белоруссиятын жодин заводуттан калбиттере. Атору көттүгөр бе мен сразу училище институту бүтүрөн калбитим. Иркутскайга. Менен көттүгөр онду Билас келеле болуп сабак болду. Только институтка бегене Лохан өкөм таламасыңарга тарактардыры бардын берип биттере. Менен Билас 540 двигателин мен уже 5 двигателин. Янзы Ярославска заводко алды. Итинде
Петр Петрович, эн бу бастакы же үйрөнүүчүлөрдөн бир дестере болгон, очоргу студент ден болбакы курсант ден атынып кетти. Кайда билем бу келдин анда тогочу алан, манна мен барсым бетче санага тийди. Бастан туран сагам сирин локтоктурун бу келени жер үбүлөйдөх, бу кемис костоуна сага сиргер. Быйыл ровно 15 миллион долларынан бу кабарыгытын арделибин. Оны эти ол бие кайдах мен ол туу көрөм мен ол бастан ол ким кайкка туу көрбүт. Билдирит ар бүттерет. Ака сака херин мен туу туу хисге херин учаттырын ыңыран келен үйрөнүн ден бу белас машина. Онда белас машина вопро болом бранга дальше үлөлөй бедишкелерге барат тен. Ол билдирин агам барамын. Онда мен бем Ағағыжан тоқ бүтчім ана ала атым, кестерін кейбі күнді баға ана. Білі кеме Николай Кускай көмішті өретін ағам барамын. Үскөді де үскөді өне әжемін, ол кенен ағам барамын. Қайдар ол сана өйбе керен қалды. Құлғы күнде күтанғаны, мұнды көп, ұл атам барамын бәк айында ол деге бар бүк кеатын сенге бұны өлләбік кейген. Хана керен қалбыда. Улатыгам отол армияда карам барам мен эми ол санаа көтөн түштү ол кагыты көрөм ал көдүк тагында баанамын толорго бу баары биттиге септи берме как раз ону как раз ой көдүк бу баанамын толорго же бу түгөн көйүнө ген мени мүчүт думаха я көдүк ханат ону докумо ко мен барамын тоха экзамен не кайтты да тох күндөрү кепсети бүтүнөт Собеседование, капсетан говорю, Училище, мастер по производственному обучению для этим, как инженер-механик. Училище я с опытом подарили не для этого, овощеводтеры, мастер овощеводья, он на аркельдоттеры, он на токардары, сварщиктеры, он на сантехниктеры были не для этого. Антон Олтон Олтон Белас группа там, аспупут. Тоқпыт лабораторный занятиялар бит училища болбакка по старому Покровскому тракту Чернышевского 101 ден. Первый автобаза я куда транса ден барит. Он на гитаре тебе занятия не. Он на бияка управление я куда транс управлятин начальника Туркестана Александр Петрович ден бит яка кихи барит. Ол он на автобаза бетин начальник директора Строилов Виктор Дмитриевич. Олар нучатыр кандайдандары специально автобаза егер класс выделеген беттері араран беттері оныншы алдыра Куранақтан Белас ағылан бұтыны бұсталан, өзеларынан бұсталан оны тұрырын өріп бетпет. Еті хамай бұл сақайыр яркі жас училище, училищелардан, конечно, селқос техникум тен едер. Быйыл училище ауан 5 саған толар бүкігін. Тәрілді біт ауан 5 сылы болар. Қайдақ студентін ағып күті, өшілгі студентінің кәмінер қайдақтар әді? Үйеріне кәмбеткер, конечно, әдер жанлар болақ. Құшын келгі бары, сүйі көті бақты болар. Оның маңында бірәді кейілерін қыралан бағалар болар. Оның тұқпыт училище өз ағы бар әді. Вере бананы жан ажақа состақ. Әнжай принципі әліне, әнжай үйді білдіңдәк. Сабыш, кені жа бей ғруппынан арқы қайылды көді, кетір көді. Оңаған аз қамтар ба? Төдің 600 ғруппа жерде, биологистар. Әме бір әдек әсілерді. Қаспа еліне айы линейкі олар. Жаңында бір әдек әспет олтыра тағарар, индивидуе тұр өттір жауында. Олақ ұстыруай ба. Жаңында Ano, balas elbette komiskiyen ulatlar kalır kalır bir tane. Daha etere. Hatta bu ulatlar bunun başta ulatlar bunu bilmemiş takmına.
хами бу туровой туроко ватар. Йидда хада ва ким баран үлли яджа. Ини я на суахтан лак кемиски хен лак бидолу мичи туттар бата. Ане ане бу баха баш ити тельба. Отот ищете талбета. Села я тут туны тахар яхтетен. Села не туробута ванна. Осайгалар догут. Стипендиятен бәйті тілөбіті, управление проктива образования нәттәк әпсетен. Ойаннар үйгі тауан үйкі соққу өйті үйден қашы стипендиялы ақтарды. Оны бағам. Бәйті қамнас. Бәйті қамнас. Белозистыры қасы бұпыстақсы бұтай? Отан бігі жолан мен үлгер кәмір сүйіштат ақса. Белозисты өріп бүт. Отан тұғы салғы өріп бүт ақтары бұнда? Салғы ғопытыр шесіне асаққы өріп бүттірі. Отан кәнеке завод тұттар бұта жемелеруіне технике. Өнді кәнен бүлдезер ештірі, эскабатор шықтары барыларын өріп бүттірі. Gözasını tutulurlar yan. Parata kalbıta ebineğine ağlı bıta kendine. Tınk tavuş etti, hatta Allah'a otu yıkar bitir bitir. Gayıga zaman tutturan ıs kategoriyla vaditil ıskay ıdıştı veren yıl bıttara uvalatlar. Onunla bitir eğer tıraz gövüş beyti priyomuna yaptı. Dişakın onunla goktarına napravlenye берін бетіла аптыра. Онына ұшыларға екөз золата, күйен ұлан, тараз көліш екөз золатаға түнгі тоғыш түшеттің үкі Аллахы қал біте екөт алмастан. Онына екөз золата әбінненелі сразу үрет аддан бар біта. Онына күйен бұ екөзсеге бастығы күпіді жерлері екөз золата тұттар біте үбігі арқа шетігер. Негенен күйетті Үлек ғылыз наметі орденнақ производственны объединение екіз золаты ден. 5-6 гоқтардағы та, индигер золаты, кулар золаты, алдан золаты, жүргізір золаты, депутатский гоқ. Әтті өмісі лұраттылырға екіз золаты самай әлбе көпіне қостан үрер, жылдар әтілер. Екіз золаты 6-10-ші. Тоғынша кейіне сылайын өліп бітті. Алтығетті. Алтығетті тоғынша кейіне. Оқтыры. Ол ұнтан сақа баша қияқ еті. Ол ең тұраз көйіш. Сақада тоғынша? Тоғынша декара болады. Тоғынша кей бар деген. Алтығы қолы бар алтығетті кейіттен бір сақа. Еті сәтті он алтығы сақалар үріп промышленнеске капитальны қадырвай сүйері жылынан алдыр ден әтелдер. Ам бастан бұл жәуір, қам үйтерің баран қайы сірге анамық күні ән Петро Петрович? Білі үйрек бұл жәуірі бүйкені распределение болды. Мұна бұл объединенияға, оны бары бұтығар. Кем индигерікке бардылар, үйгіс ол алдан золата бардылар. Оты бігі қайдары үйе болан бұл құларғы бара бұл жәді. Кем болан бар? Тарығым намтан ғыдар ол. Патағы Василий, оның аматты әже Чикаден Александр. Иті бәйін тал бұтынды әбітіланды әлтеміз біттірі? Иті мен бәйім қая бұтым, тал бұтым.
қанығары бір ол қотыттан келен ер хәйдер болып кетті біз бітім ол кепсебті олар золота ем барында айтуық үді қамнастайын деп еді оны мен де күдік мұнда бір хабар бетті а қамнастыр жай үдік очылығы оны ол аттыры күшемін де оны екі ол хөйлес біті саған андың еті Қайтара бара жүптін дұрыт. Қайта көрсі біте айылғада, ген қайта дөйді біте. Я, хуақ ол қату, қату ойына көрелігі өлдім етіп тоққа нау кенігеттен де. Біле тоқ арыма бұртта моғанан ген ұрыадын ұлдыр еті біт. Онда бол туы біле тоқтары кенігелер аған әрі біле аң болы. Қату құстақ, балықтақ, тұндыра дөйдіта, табалақ. Оны бұрқалақ дейінде. Оны көзікте маттан 14 жылға көрден дейді бұл. Балаған дейін 14 жылға дейді. Маңын хайын тұр әрі ол үші бар. Атта көрден дейін түсті бөйті. Ол тұлақ. Түйен өн көріп олақ. Мамаға барады. Күсті қар өре түйен біз. Қардыра. Үлікті түс бейді. Хамулеттің айын тақы кейін отатын ақа. Сұхуы бе болды бұл. Олы бе олалық маңды бір жақтар әдейім. Сырағылан таңды болды. Қайда көрсе біттірі бір іске әсірінде чорғы келей жон үлелілері де болдыға де? Ұнды көте. Туаққа тейдіқ бітші контураға. Контура тейбі біттір... Бастай көмі де? Рәйді әмір әмір қайатыла. Туақ бастан де өрі қаттылар. Құлқын бұны көтілер, қайда жапаға туақтан деділі. Нашанлик бұсы оғын деді. Хасын келерінден бұл. Төттірі барды өт. Түрін емейде кәлді біт. Хасын күн әрінді Әлде қады бұл соқ болан қалды. Түгір өте өнді күнандар. Қашайды ғырыттыңдар? Бұл тоқ күйді аты бұл. Күйдік бұл өндір олық ұлғықтырын мағабаттар бітті бүгін саған. Бүйде өнді көр әтәлілер. Бұл маңда туақтар балдар, олық тоқ жондар балдар. Қолығыры бұл қайыр жән бөлік бар, қазасия жән бар дейді. Онда бәрі жән күтір, хақалыққа барын үләкілін, үләлен дейді. Маттан барын дейді? Неге құдды. Оны қады ол таларым Қазаға вазеттер бұл. Нүгінар бұлықта жөбе қайықын арайым. Тараз көліскі зоңдық бұттен бұл. Десәткенге? Жөбі білін келін. Бастан үші бүйді келі жиған көпсеті яй, оны қайлақты. Оны келін бұрын әтәбеп бұл. Жөбе бұлқы тараз көліскі зоңдық бұттен бұл. Мез ғорат бар ол бөлі қағырат. Үнде ебі тұрдың бұл доллар етіш тараз. Тоқтан. Оңыр ұлысты бар? Дұңыздың ағылың дейді. Сағай бүтімі бір күддік. Қайдан маңдығы дейбі күддік. Ес дейбі күддік ақалар. Қамнаста әулеттен көңімі күддік. Сақалар қайда Беласқа басы Беласқа қайда өлі хақылы өлдікті дей күддік. Сағай бүл күддік, өмір бүл күддік көрілі. Жек өр екпі дей күддік. Бастан тиян барымыз ұстылығыға кейді. Ара көрді қонда нүкер әді әжіндір бұл. Жанды көпседілен істі. Бұғат адынтығына көпседілен. Бұл көрейін істер бұл әй біткен бұл. Алар бейді көрді қонда бара ұндық жандыр, көпседі жандыр үлігі жалар. Нұқтан жек әнігі бістен бар бұл. Күдік бұрау көрейін әтті әжір болып тұр әбіт. Нүкелі аңырақ кей олып бапшы ағайық. Әкенелер олып білі ақсығына бат аңыралы. Оқайдан ақайдан жалар. Төбілі әбеттер. Үйе болан нәбі гәрді, бұлың хақылыға арса бұл, оны жандар бұтты. Пұсу бұл үйе бала кетті дейді. Туанша қайы дейді. Қайы төребі дөйді төрде бұтты дейді. Кәндегі бістен құсыған баран. Оған үкілі үйді әтелер бұл. Бұл үсіғаны ұғыр бұл Украинастар қамай шөбілен үлесі біт олақ. Бұл дөйді ұқырдық дейді. Кес Украинада? Токы северінің варианты дейді. Шиді олар оны үлі әбіттір. Очылғы білі туақ болды. Барыта оларын үлі шиддер біз барыта олақ туақ. Сос күл бұл барыта бар. Білінгі ұғды бақты байден болатақ. Кейін оларын олық сүйер ұсты бейті барыта бар. Бүхөлік бүхөлігін? Бүхөлік бүхөлігін. Оскол атты ағалан, жесі атты ағалан барытың ондық. Білі Тараз Гавлишта ондық проекттан тұттырылар біз бүхөліктері. Жондар келен олық сүйен, оғы төретті, ғывай балан, олыққан бөлік тұтып бұттыр олы, энергия. Олық бөлі-бөлі күрдік. Бұл ғатын әті, көміз қостағында бар, әті, бастан тұқтыр өлі әттіқтір ей. Білі қайлақтырын өлетелерді олы. Переселеністірі, қайлақтыры. Оның әті, Украинаттан әлбақ жондар келен өлелілері бет, отчылығы
бирискелерге. Онтон эти кендиги плохо реабилитациядан асабадис булган баранда. Уже хорохтору дары улхан туктар бирискелер ачылары то это бирге дидде баллар эте. Он кстати я тюрьме пиджандар он ол барта очолго бойдо бастан сактанан үлөлүлөр болду. Он шахтёрдар. Основном эти шахта үлөлөттөрө калан үлөлүлөр бит он онтон бейлерин ол товарыстары оолорун оолорун билер жондон грандар оны мандык түлбө күдүк болгон кабилде. Бир хакалар кытыл бар түлбөлөн үлөлө оолорлор дик күдүк. Ону күдүк. Олар бар браттара күтөттөрө Увайдара браттара келен үлө дей жылдар семья. Ону кайгага беке ите болор олу сустук болор эбит чогуна. Атонду күдүк эте. Атанга муктарга сиздер бетахтара даже бахиталан келен бар беттара бастан тийлере кедек сенабил бар эте атын. Даже нас биластырын радиаторгор биле тосол котталдарын кытта көрөн тураллар эте. Дианакталдар болаттар. Онно багара техирге арыендор кута хен деп кудда. Онно бастан сенер. Онта кандыга болаттар бейлерин баһаян кирен бар беттара. Билас ген тох сменне биле. Билас машинада токтобокко күндөр түнөрүлүк бара турар. Ол ген смененен үлөй колубура. Основном өттен үстү болан үлө дилдер эте. Эн смен ар кимне катлары? Тенде токтору украинистер өттөрө деп. Бастан тиен барымды ол токка. Бастан тиен барымды ол ток потом билеп битен туттар деп матан барып да билет алам бир биттер бияка. Экөз алалар. О билеттер бин өтөлүндө антан антак бийдин гана ток жен төлөтүлөр. Подъёмна ден. Ачылага үсүс тристор биле үч мега бердил фибе вестилерине тоон баан болор эбит кырыта ок болор болгон эже балай да калың болор вестилерди баратты калы тутан көрдүк кана сай бүттер эт хадна сүддүк ба антан же токтар себескай кадна хана агыш сүз төнчөйүн күнтүн төлүлөн кирен бар бүт основномдар биле болду токтого көлөлүк колору украинистерин даже үйө болгон үлүктөн акастанала икиен үлүлек бүтчү элбе камна ачык качыт элбе кыя үйүскө камнан үлөстө күдүк токуйдуулар эмне гана алак через ден бара турам олактак бирискелерге мие экозолота салтата наставниктери талантурар эрете окудук тубака аллара куранака летко семен викторович диен Кырджаас Белазиге наставник орбута сакаулаттыргар. Онда мантан ол этеппит жөнөн баран эмне кураатадар контролла алдыр эте. Эмне менен улаханды поддержкалан улахан шөйттерен турар экөз болота. Тарас Гавиш. Тие кытын кытта Беласкыл ордубуттары дуу эбетер сен кетен көрбүттөрү дуу кайта. Тондук бая бул каяндаганда тубака бастан сүлбетле акылла битер онтон аяк сылбалат жөрдөн ака көсбүттөрү бириске сарака иштилер ите азарапта үрмансепте даже согуруттан баран небертен баран бээлери пергоннан агалалар разборной келер улахан болгонго бапак болот аны агалаандар бириске таңалалар кендики хеттон беште ака көсбүттөрү Башы улахан самасабалдар паркалары бар. Оны өлөлөрүн сүйсүр беле, сүйсүр бетонала белаһынан түмүктөп өттүр. Белаһын түбөлү улахан не габаритный болот. Мына кин яна Аллах унду сол юн сок болот. Би ол котули битерна тукка баран жүрөк. Командировка баран жүрөк. Олор ол олор бөлө кеткен гараж бүтүптөн 100 километрде Это бион климбинда участвовал говорим или бит. Он на приводной тир был рейдах был, а чего ли холга был попал. У того машина тут вести она не я. Это тен рахтан куран тох тох тахкан да тох там. Хана бит полагать. Ар да гана. То он дорожный индиан тох телетох карьегули лигер. Братин бейан бейвит он хостов собут. Бейн куттранан бейн. Условияларга, конечно, рагына эте. Согуруу
Алдан комбинатка аллара куранак автобаза тер условия конечно бар он нельзя на тарна тело служение бригады лахтер вот только ту бирискалар гендигирге куларга ахас халдана нигер даже востан туралар востан тир он ремонт ген баратин тундра ахас халдана осталлар он условия ирахан сабир улахан ирахан условия лилявит олаттар Ити бастан үлелі барам-барам-барамын дойдуар төхөр боламар келді біккені? Чолығы туақы бравылы бұйытынан опыскі үш сылқан еттен берілді. Үш сылы бұғы опыскіта үлелі? Опыскіта үлелі. Очыда оға армияға бар бұқұрдығы бекен. Очыда армия ме үш сылы деді? Тұны білі келі жонға бұйғаднай болы. Рақтан кәбі жонға білі украинестер кенілге қақырады. Толор қатчықтан қарамандарар бараллар дүйсіл үйләмәнде деп всё йилле. Дүйдүн ақтан барайды. Баратын да үрдим дийлер. Петр Петрович. А, таен басна тиеман хинне. Таен, тө бир чолге бир армиятын инкел бир болам бит сатчо ондука. Кылва тәтү гына мына тем бир дүйдүн ақтан бол. Бурқала да дүйдүн. Басна бурқат үһәнәнде. А, көстән турабандык бир хөлеккә. Тиен истәк бурқа түйер болады. Күшта ба. Көрдөр битнен. Я. Кара бурқа. Аны спидан тибе кала. Бөле көрөн турган анда кона ала. Соо тутка. Каан бу бурдолар келеди. Ола тибен бер. Кир дүгүн сага калын карыны. Бир искелер жатан. Бе выпускниктер битен. Белазистер битен кассир ахна. Толдо баллар Бейжан мұт өргі мұтақтыры. Бір сыл үлләт тағында бәлірі сақаларыттан насынанды экипаж тәріметтірі. Командирінден Үрмянцев Николай Николаевичтен. Мен группа бар Комысқобынан үлләбіт. Ол анам мұта. Әдекенлер алданға. Алданға, алдан кандинаққа. Онында Үрмянцев шүйді үлләбіті. Тоғын әкендікі бригада бригадирігер тиеуі мүті бұл әлбіқ, омықтақ, ұттабазаға. Тұңыз ауыз ауын бір ғылдаққа сразы аяқыл боламыран, бұчет ұзына ғауыр жыннан ағарадылы мүті. Онына Тарас Головешкинің Сауру Сердловскайға ауын бір ғылдаққа бүтін союзтағы үңне аметі ұлыр күйе үлеттірін. Тугар совещание тегер илдәлде бите. Онда барата союз көлөйр комбинаттар, өндәк металлургиялы әйттәр мустан. Алексей Григорьевич Азарат тен выпускнигым. Тыңыз тоғыз ауын 5 ылдаққа. Әмие 5-6-тар ел болам баран. Норотыр доғыр дұғылары. Орденын ағараламынты ауын 5 ылдаққа. Азарап, екен 9 ылдаққа үсі союзны совещание работников промышленности и агропромышленного комплекса ден болды. Ол онда барахат жебіта, сақайреттен түйетке егер кейден. Онда баран күнде союз салаяшыларын көрсен кәлбеті Горбачеву, Рыжкову күтті литы туған аптовары болан. Онда даже манттан сақайрен салалтата жолан Алексейінен союз салалтатығыр сұрук үйпітін лично тұттар біті Азарат деген. Ота бұл Пет Петрович балағына лаптеттер мұраларын көтейдігер, ұсияны түндір әтігер. Үллі әбіті онына 99 ауын алтта ғылақы Слава орденнан нағарадылымы төсі степенне. Еген бұл үрдік нағарадағынан әдеттен білбітін дұны қайдық соғуя хебі істебітін дұқ деген сана кербіте. Өте білбәді әдім болады. Оның видеолелер ұттық мәне көлені әттіқтірі. Жәу бүгін тұқы автобазда тиер өңдерді. Көлендер өлелер ұттық мәне үйде бардылы. Семені біттілі. Атын ол масына ол дәстілі. Аға. Тиен еттілер. Жәу бүгін нағырада тұттырларын еқайын болы. Оның тұғын қандығын білбәкке. Сағайдым қатық. Таңғысқын таңнамаран келәрді, құлыққа келәрді деділі. Оның өте кім ұрыш айда бұты? Полушкин өтшілігі. Полушкин өте кім еді? Полушкин болағады? Полушкин болағады.
Усиан туга голова тете. Кинди суттар бута. Аңардас бир группаттан бу сыйлай үс оржаннах кете астага же. Мен отучча ке үрем дитте. Улата бу Василий Васильевич оттон лук така йыгыт түшөй боло, уна улаттар сака жана бу түһэн бер бедактар эме олус жен омук буйгыр сөн оң калбыдактар эме бу үрүлөк болдага же. Тонно олоннатан. Мен эле бу годоттан. Доктор эбин динеттен эбе куратар. Барык кахаллан. Үрүлөк биттер. Бу жана Потом на беге верны дәһәлдән сүрсәне һәлдән нижне Куранга кап аптыгына яннан тиеме тәмье. Көрәш тә верны условияны билсә, практик ду баран кадәр итеп бит. Без яхшы шәдүлә битәре. Җәй балатлар шәдү үләлә битәре. Онда бары багаран торган бу пет петрегеш. Ол обратны бит баллар тавын үсәлләх икән бинәтләр һылдан бар бутырынны. Урайан калганда шәбит балла. Уны багалак булган Бетин билахын Аллара Куран акы перегоннан илден. Аллара Куран акы өссе уантан тақы үлілебді. Оны өссе бейлерер үлілебі дәктері олаттар. Тураттан кәлбет сақы олаттарын дөйділуриттан үгірен, дәребінеліттен үгірен, ұрыйынлардан үгірен, үлілеп біттірі үлкүді қазарып, династия зарып үктен, экипаштарын өхеджі бұты. Ите сақат ұлы ба деген деген өйді біл теории сиға ұс бұлы. Оттан ұнсығыен тұран, бағаран тұран бір енелекті өлі әбеттер, әлбәттер. Оннаты ғоқтарға өте сұйлай оларар сұсыз қой бәті барыты тәрілден ұшқолар, десаттар, барытын үшілі еті. Иннегенен оғынны көлілекті көрдік олаттар, семьялар, Сәттағы сүлілән барын оғылыры десәкі, ұшқылай келден сағына оғылырын сақылы үйретәрілер түнді тілі біттірі. Индік Прокопиевтер түнді біттірі, Индиевтер түнді біттірі. Бұл олаттыр үші дүлі біттірі. Союз өңдәм етілі үргетігер, социалистеске құтлығыға қастыда бастабыды Индиев. Оны олаттыр кәлін даңыны, Құрманына Юкусеге кәлінді баран. Алмазына бары мола нежнелген сәйге әмелілі әбіттірі. Ондық бағаран тұрын үлілілер еті. Деген дағаны бір іске үлілі жалдар Иванов, Виктор Степанович, онына Павлов, Александр Афанасьевич. Павловы, Викторы, білігі үлілі жалдар, кенілер білім үлілер, онына әдәрі чаттары, сақы чаттары, онына ұғыялар, қолабыр болалар, үйретелілер. Болин кенеле эдеддер бу оңнаттар ден пенсия ден бирискалерге пенсия ден атна. Пенсия ден атна билен. Кимтендерен иптым, но я кем это, я пенсия нет тэн дэдю. Билеген вақтанан үлелер олаттары тухтяғаны гыты, тэхэ отчеттан батчаға жері улары бэва тағыстаға же. Техниканы билен арас техника барты үлелер хинчар. Атан билеген кэмгэ чугай, чугай басар бол. Торуку кэмгэ Комитет тұтылықта, бүгі майғы, ұршыстығы тұғыттан. Мұрқы кәңі дөлдіға әлбәк комиссия нәді кәмігер әтті оны сылларға. Еті тараз көрбе сағылағыты ровны әп, қадырыға үйретен барын жонлары, олаттары. Оттан білейін болғаны әддәттен сұпар үділәк жон тиен, вақтынан үлілер. Оғынан барынтан әдд Бұл олаттар құдық баран әді үйірін әлден біз сөбетайын жан. Тәйін шүділ үйділер, әлбәк үйілі дейір. Бұл баға бағыз үйтеуті әлбәк. Кәлін дағыны баға бағыз бейіні кетті сөбәйін бұл спатаға. Ото олаға яқсы бұстыға жібіта, бұл үйірінен барын-барын бұл жауынчы болман жа қайдары хин. Қанныры зуаннан, баға бағыз қанныры көрсен жа Нар ондук көстөн кирем ар болуп. Оттан же үлөлөн бити биз саганы укорака келбеп кенне. Бала бала семья бара бутун түмен же. Же болаттар кайган же же. Эһе бу бастыгы хагалаттан бастыгы биологистер болат же. Аны бу мана кайган ар же. Документка киниге келдир я. Ан тоо үй асты кар. Дүйнө калдыр ай же. Бачаңы жери бар гыдын түмө ай же. Отчоттон балай декем астыга же. Жетті таққа басты. Мен бәйім 35 жыл үлілі көмісікі, беласықы, бейдігірін керіп бәкі.
Мидыл тұқтау көлілі әбітім. Бұл Азарап, бұл Пепетрович, үрімәнсел, нұмаққа келбет. Бірескі ғопаддары дейреті, Тараз көліш. Ол аттыртын астын әріті. Оныта 230 салалтата Чулан Тараз көліш. Әлхай бұрыстой кейті. Бәйтен директорды дебет, бұрысты үліхет дебет, сопар дебет барыларын опуска кәлдәктерінде кабинетте приемнан сылай бит әлі бі күрінне ауылаттары инне сосновой борға санаторий тұттар біті. Білген больница номер 3 дейін бағала. Онына нәр сенетар еті, бүчөкке берен, или чөрінай қырым ұрық берегер келінжекке дұу, анапа дұу үйтан. Сынетар. Сынетар, это сезон айы. Үлігет кейін өрі тұтар бұл. Ай, өрі тұтар. Тараз Гарулевич, бейқы мемуардарын. Мемуардарын тағырдан айы бейдезі пілері біліқті әбіті. Тұғыны, екіз олата, Сақырия көміз көстіңізді толуан сұлдағы үбілігерден ал кенеге тақыбыт, онына бейқы берістерін есенді беттірі. Тұғыны Долдан тұрыман, сенбер кеуілі дейір ұсловияты, қанына бағарар. Сақы кейті оңар болу атылуы бұты. Сақы кейті бақшы түнгі тенес дойдуға келбіті, оның бірескіл өтін тақ тұлуын сөбін бұл олаттыры, тақасты абыттыры. Бүрсі түгіл сағам сүрін ұлақтақтырын бұл білейді ақ, 15 жылы толырын көміз қостағаны сағы сергер әрделейбін, онына сақайдар үйтшетін. Көміз қостағаны бар бедескелеге тиен парамызның әске өлелейдерігер ұңырағын. Тоқтан ұтылы баққа. Бехе бастығы сол ары бөкпіт, онан бехе сол бұдан батығанғы тиен сетегелі ақты білері кетер бағарған. Бехеге беребіте керен ұжытта апқытығыра мақтал, онына әге ақыт қай ұяға бұл күл көміз бұқыларынан история кердіға дем. Чөл дұробай сылдар күтігіра бағарап. Күндік үрәтшер бүт маран сәхен сері бері түміктенер, әңгізгі көрсеққа дере.